Dans le cas de la petite Saivani ki ti desede dan apandisit, et donc le comité lor négligence médicale pe pointe du doigt lopital Jeetoo notamment. Eski ou finn gagn konesans du rapor? Wi, alor, mo'nn pran konesans se matin du rapor, e ladan, le rapor finn montre ki ena enn neglizans de la par de bann infirmie, e sa ka la, nou pou refer li o Nursing Council pou li pran bann, ou kone, bann sanksion ki bizin. E vwala, ki le minister, kouma ou kone, li pa finn tarde pou fer so lanket atraver le Medical Negligence Standing Committee. Le rapor finn, nou gagn rapor e nou, nou pe al direkteman lor bann sanksion disipliner ki pou institie, biensir, le Nursing Council pou refer enn lanket pou institie le koz. Me osi koz enn infirmie pou 16 pasian. Eski li posib enn infirmie pou 16 pasian? Dan enn lasal, kan enn lekip travay, se pa ena zis enn infirmie. Pandan lazourne, se ena enn ward manager, ena enn charge nurse, ena kat infirmie e osi ena bann healthcare assistant. Tou depann. Lasal la, so, kone ki kantite kapasite li ena, ki kantite lili li ena. De varye de sa, nou fer bann azisteman ki bizin. E anmemtan, enn lasal li osi ekipe, si par exanp li de gard, nou bizin ranforsi bann staff. E si li pa de gard, ena bann pasian ki routinn, ki laba, me li pa pou pran bann nouvo pasian, nou fer bann azisteman. Se toutafe normal, hein. E la, enn zafer osi pli inportan, petet nou pa bizin bliye dir, touletan kan ena bann staff lasante, bann infirmie ki pa prezan, zot gagn, nou kapav fer lapel a bank nurse, vedir bann staff ki travay, seki off, li vini, li vinn ranforsi lekip. E si ou pou gete zordi, touletan le minister de la Sante, nou apele a demann rann kont, ki inportan, lodit, ki fer nou donn overtime. Bank nurse, se enn fason pou konplemant kan ena enn mank de staff. Ki li apel li pandan Covid, kan ti ena boukou staff ti bizin al dan karantenn oubien donn bann lezot servis, ki li apel li pandan ki bann staff, ki zot due sa, rant an konze, pran vacation leave oubien gagn sick leave, nou touletan fer enn manier ki touletan le nonb de staff ki prezan a lopital, ki travay, li la. Alor, nou ena tou le mwayin pou touletan konpanse. Se a ladministrasion nek pou dir nou ki, vwala, ena enn mank de staff, bizin fer, ou kone, bizin fer bann bank nurse travay, oubien bizin trouv bann lezot posibilite, kouma pou fer enn lasal roul avek so bann kapasite de nursing staff. E la, le papa, li pe demann la trouv le rapor. Eski le rapor pou et pibliye ou kominike a la fami? Inpe difisil pou mo dir ou sa, parski se enn rapor fer par enn komite indepandan ki apel le Medical Negligence Standing Committee, kot ena enn chairman ek so bann aseser, se bann la ki pou kapav donn lakse a enn rapor parey, oubien zot kapav donn plis dinformasion. Nou, le minister, nou fasilit le travay, nou fasilit lanket pou konn enn verite, epi si le verite pou amenn nou ver enn neglizans ki bizin pran sanksion, sa osi nou avoy li Medical Council ou Nursing Council pou pran bann sanksion, e lerla nou, nou refer le ka PSC pou pran bann sanksion ki bizin. Se le travay dan enn transparans avek dan enn prosedir ki deza bien etabli. Eski le minister ena lintansion, bann personn ki fer bann fos deklarasion, pran bann aksion? Se inpe le rol de tou dimoun. Nou pa kapav pran aksion, nou pa kapav pran, me se inpe lapresi so rol. Se inpe rol nou tou kom responsab. Nou bizin kone ki nou pe ekrir, ki nou pe dir, ki mesaz nou pe anvway lapopilasion. E li baze lor inpe laresponsabilite de tou dimoun. Ankor enn fwa, se enn lapel mo demande, me kot ena enn ka ki ena enn verite, bizin dir set verite. Se atraver boukou bann verite ki nou trouve, mem pa atraver lapres, ki nou kapav inisie bann lanket, epi biensir amenn bann rezilta ki bizin. Me nou anvi ki kanmem bann informasion ki al ver lapopilasion, se enn informasion de verite. E la, pou revinn sur le ka de Saivani, kot se les infirmiers ki fote, dan ki fason zot finn fote? Kone, se enn lanket, hein, ou kapav imazine, dan enn lanket, ena plizier etap ki finn fer enn lanket. Mo pou zis petet an kelke lign, mo pou dir, seki mo finn aprann, ki kan lebebe, lanfan finn fer enn operasion, ena enn zafer nou apel post-operative care, apre loperasion, kouma pou fer so swivi. E la finn idantifie bann mankman, e se bann mankman, se atraver bann infirmie, e akoz sa ki apel sa ki sa bann mankman la, bizin refer sa ka la, nou konsider li kom enn neglizans medikal, e la li refere o Nursing Council pou pran bann aksion ek bann sanksion ki bizin.